Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire de mon papa, rien qu'à moi. Angela est la fille du géant des bois. Angela est très fière de son géant de papa, parce qu'il est grand, bien sûr, mais aussi parce qu'il est drôle. Il sait imiter le bruit des vagues, celui de l'orage, et même le cri du coq qui réveille les fermiers. Souvent, il entraîne Angela à la fenêtre et lui dit « Regarde bien, Angela, derrière l'arbre. Est-ce que tu le vois ?» Angela a beau regarder, elle ne voit rien. Le géant insiste. « Derrière l'arbre, le troisième, là, compte, 1, 2, 3, et bien là !» Un lutin se cache. « Tu vois son petit bonnet qui dépasse ? Il a mis un bonnet blanc pour que, avec cette neige, on ne le voit pas, mais moi, je le vois, haha, et toi ?» À chaque fois, le cœur d'Angela bat très fort. Elle regarde, et à force, elle finit par voir le petit bonnet qui dépasse. Alors elle s'écrie « Ça y est, je le vois, papa !» Alors le géant des bois prend Angela dans ses grands bras. Il la fait tourner comme pour danser, et il rit en disant « Mon petit ange à moi, qui voit tout comme son géant de papa !» Angela a une petite sœur aussi, que tout le monde appelle Pucette. Pucette sait marcher maintenant, mais ça ne l'intéresse pas. Ce qu'elle préfère, ce sont les genoux, les bras, les épaules du géant des bois. Et le géant aussi aime ça. Quand la femme du géant dit « C'est l'heure d'aller au lit, Pucette », le géant bougonne « Oh, laisse-la encore un peu ». Et Pucette crie « Oui, oui, encore, encore ». Un jour que la femme du géant n'est pas là, Angela met la table. Le géant lui caresse gentiment les cheveux. « Bravo, Angela, dit-il. » Le lendemain, Angela aide le géant à ranger tout le bois. Et quand c'est fini, le géant lui caresse la joue. « Bravo, Angela, dit-il. » L'après-midi, Angela ramasse les pommes qui sont tombées de l'arbre. Et le géant lui dit encore « Bravo, Angela. » Angela aime tellement les bravos de ce géant de papa que le soir, dans son lit, elle imagine déjà ce qu'elle pourrait faire le lendemain. Elle se dit « Pucette est peut-être sur ses genoux, mais à qui papa a dit bravo ? À moi, rien qu'à moi !» Angela regarde sa sœur qui dort dans un petit lit à côté d'elle et elle chuchote « Parce qu'il m'aime plus que Pucette. Na !» Le lendemain, Angela entend le géant des bois dire qu'il doit couper toutes les branches qui dépassent de la haie. Alors, ni une ni deux, hop, Angela prend des ciseaux, un escabeau, elle va jusqu'à la haie et elle commence à couper tout ce qui dépasse. Ce n'est pas facile car l'escabeau bouge tout le temps. Quand le géant voit Angela perchée sur l'escabeau avec des ciseaux, il ne dit pas bravo du tout. Il gronde. « Je t'interdis de faire ça, descends tout de suite de là !» Il prend les ciseaux, l'escabeau et il s'en va à grands pas pour ranger tout ça. Pendant le repas, Angela voit bien que le fromage n'est pas sur la table. Elle décide d'aller le chercher à la cave, toute seule, même s'il fait noir et que ça fait peur. Elle remonte les escaliers, elle entend des grrr, grrr, comme des grattements. Elle a tellement peur qu'elle remonte vite l'escalier, si vite qu'elle rate la dernière marche et qu'elle s'écroule par terre avec tous les fromages autour d'elle. Le géant est en colère. « C'est pas possible, une maladroite pareille. Allez, assieds-toi et ne bouge plus. » Angela regarde le géant des bois. Elle aimerait tellement lui dire que c'était pour lui faire plaisir, pour qu'il dise encore « Bravo, Angela !» Mais le géant ne la regarde plus. Il chante « À dada sur mon bidet » à Pucette. Un après-midi, il fait tellement chaud que le géant des bois emmène tout le monde se baigner près du grand torrent. Pucette veut escalader un petit rocher. Ses pieds glissent un peu, mais Pucette tient bon, elle ne tombe pas. Et qu'à un quart, elle arrive en haut. Elle est si contente qu'elle s'applaudit. Le géant l'applaudit aussi, en criant gaiement « Bravo, Pucette !» Angela sent son cœur devenir froid, comme un glaçon. Froid comme l'eau du torrent qui fuit entre ses pieds. Elle s'en va. Il y a un rocher là-bas, un rocher immense, un rocher géant. Jamais Pucette ne sera capable d'escalader ce rocher-là. Angela commence à grimper, ses pieds glissent, elle fait attention où elle les pose, et tout en grimpant, elle se dit cette fois, c'est sûr, il va me dire « Bravo Angela !» et Pucette ne comptera pas
avec son petit rocher de rien du tout. Une fois en haut, Angela appelle le géant des bois. « Ouh, je suis là !» Le géant tourne la tête et la voit. Angela crie encore « Allez, viens m'attraper !» Angela est très contente parce que jamais Pucette ne pourra venir jusque-là. Et Angela pourra jouer toute seule avec le géant des bois. Le géant s'avance vers le rocher. Il ne quitte pas Angela des yeux. Il commence à grimper et quand il parle, c'est drôle. Angela ne reconnaît pas sa voix. Elle est toute basse et hachée, comme s'il avait du mal à respirer. Le géant des bois dit « On va jouer à la statue. Tu en connais, tu en as déjà vu. Fais comme elle. Ne bouge plus. » Mais Angela est tellement excitée à l'idée de jouer qu'elle se met à sautiller sur le rocher et soudain elle se sent glisser, elle tombe dans l'eau furieuse du torrent. Elle veut crier, mais elle avale un paquet d'eau. Quand soudain une main ferme la rattrape et l'emporte sur un rocher. C'est le géant des bois qui a plongé dans l'eau. Maintenant il la serre dans ses bras. Il l'embrasse sur le front, sur les joues. « Angela, pourquoi tu as fait ça ?» Des larmes coulent le long des joues d'Angela. Elle répond « Je voulais que tu dises bravo, Angela. » Alors, au bout d'un moment, le géant des bois dit doucement « Angela, je t'aime plus fort que ce rocher que tu as voulu escalader et qui aurait pu te tuer. Je t'aime plus fort que la haie que je veux tailler pour moi, que le fromage que tu vas courageusement chercher à la cave, que les pommes que tu ramasses ou que la table que tu mets pour m'aider. » Angela demande « Est-ce que tu m'aimes plus fort que Pucette ?»« Non, répond le géant, sinon ce serait trop triste pour Pucette, tu ne trouves pas ?» C'est vrai, Angela n'avait jamais pensé à ça. Le géant continue. « Mon cœur est comme un ballon. Plus il aime, plus il gonfle. Mais toi, tu n'es pas comme Pucette, et Pucette n'est pas comme toi. Et comme vous ne jouez pas au ballon de la même façon, le ballon rebondit différemment. Tu comprends ?» Angela hocha la tête. L'eau du torrent brille avec le soleil. On dirait... Là, murmure Angela derrière le rocher, le troisième. Tu vois, il y a la queue d'une sirène. On croirait que le soleil joue avec l'eau, mais pas du tout, c'est une sirène. Et je la vois, pas toi. Le géant regarde, il regarde. Puis soudain, il s'écrie « Ça y est, Angela, je la vois, je la vois !» Angela rit, elle rit, alors le géant des bois la prend dans ses grands bras. Il la fait tourner comme pour danser, et il rit aussi, en disant « Mon petit ange à moi, qui aime tellement jouer avec son géant de papa. » Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.